banyare gukora maya se abamino bakorere mu basuko baroje osunte utaracha kero batarore owokonya kwao na uwechanda inkora maya konde moyo naye kora maya kore moyo diga ubuchai kogamba bande ikyagera ubugimo boere how mighty you can be, and no matter the achievement you can make, strive to make one soul to smile, because all is vanity. Learn to live a selfless life, you'll receive a crown by showing a little kindness, then we'll go home sweet by and by. Once in the book of Ecclesiastes, Solomon the son of David said, "It is an unhappy business that God has given to the children of man to be busy with. I've seen everything that is done under the sun, and behold." Mama Mary ndio huyo, ana huzuni mwingi kwa sababu ya mtoto wake. Yaega ana huzuni mwingi kwa sababu ya mtoto wao. Hata sisi jamii yetu tuko na huzuni nyingi kwa sababu ya mtoto huyu kuitika. Hebu Baba, matanga yake ipate kuwa matanga ya kubariki wengi. Wengi wapate kuokoka kwa sababu ya mtoto huyu. Asante kwa sababu utatenda maajabu katika kiwanja hiki. Hapa ni bahali pake, hapa ni bahali pa wazazi, hapa ni bahali pa jamii yetu. Tunaomba tukijua ya kwamba utakuwa kiongozi wa kila jambo, kuanzia sasa mpaka wakati tutakapomshirikisha mtoto huyu katika bahali pake atakapoishi, akingojea wewe utakapomuita. Asante kwa safari nzuri umetenda. Asante kwa madereva wote ulioongoza kwa safari hiyo, na asante kwa neema ambayo umeleta katika kiwanja hiki. Tunaomba tukiamini wote watakaoongoza mikutano huu, Baba, utawabariki na utawapa hekima ya kuongoza watu wako. Ninaomba nikiamini ya kwamba wewe ambaye ni Mungu utatenda kulingana na mapenzi yako, na ni kwa Kristo aliye Bwana. Kisha na yegurense egotokare no mochomu Senkoro Yeso Yorachiri Ariati Togokwa Nense Tota Kogota Rinde Tota Gote Tota Gote Nense Asi Totagote, totagote, and say I'll say totagote. When a work here is done, and the life crown is won, and our troubles and trials are over. Mosani on the tide, Wama to go on sing.
naye ore okoremia asemiaka yonsi osunte korantube mariga gotonya oye somo Variane Ninko Vake Aya Mosani Ondetari Ramatuko Onsin Gwevene Omoto Oria Kondean Morai Aki Ayeno Mnoya Komu Avansipin Oye Somo Variane Ninko Vake Aye Mosani ondetari Wamatuko onsin Intereno mogoko Kondense ye vive Nintereno mogoko Visieri viaigoro Oye somo Variane Ngoreta lire chingoro chitoange Chiria chianganyire Akaro chiagosekire Chingoro chito nkogoseka chire Mono ekero tokonyoranga ayo moito orura asitore Ogosanga koritu ari gosanga ngantori gosanga nere Manyanga omwana ori orairaria tari monto mogotu Onye nae kwa marano omwana omosinini Oganeiri mono asobuguma bwensei Una nae oganeiri Lakini manyanga Libagerio irayo ore moyo Nogwenete kona cheki na kia borongi Obugima tole na barobwo Nigo borobwo ebibe Igerio toche komenya kare na kare Eria togosoma asiringana ria Nyasaye Neganeirie mioyo yaito Toyeche negwenere Na torara muno omwana oria Nigo torarare chitoro choja kobokiwa Togenda ase obugima botakoera Bono ringana ria Nyasaye Akarona konya kulirina kemungu kinda asome bono Egekogera abantu baito bakure mono Inumoro chia bana banyasa Within a period of less than 1.5 months Akarona konya kubara abantu baito Ase familia ya Mwamaina Abantu bakure osenkianda 9 people Abantu Tuasemereti Abantu balenga basemi Abantu baleja okonya Ekenyoro nense asobwagare Igo manyanga Obugima obwate Nigo boro bweng'enche enene Nokomenya rimo Nyasaye kagwancha otaratimoka Kora amang'ana ayara marongi Igo abantu igo barosete ase ebirengererio Ring'ana togosoma erikorwa ase Saburi 73:26 Iganza omena nje korwa igasende someni Saburi 73 kirungo kia 24 Omoberone na inkoro yane nabo biranyare koburwa chinguru Orenda Nyasaye nayo oregetare yenkoro yane Naende naye egetare kiane mwikakare na kare. Haleluya. Amen.
Ebibilia yatweresia iga omubiri one nenkoro yane nabo biranyare korosa. Omubiri nenkoro nabo biranyare korosa. Kiro omonto buna are iga igarosete ase eng'ancho ya eng'ana eye enene ya amakweri ekero gochi gotegerera botuko omobaso kwegunga nyare bokure ekeng'umbu nyare bokure ense yama abanto barosire natari iga igoka otegerere chiredio chinsinyo ao igoko unga abanto bakarete gento kieke igo bagendere togokugoka. Lakini omorikio Zaburi yagateba ng'a aye na inche nabo torarose emioyo yaito chingoro chiaito emibere yaito nabo erarose amo na amang'ana amakong'u amarito buna aya. Lakini Biblia yamenta gochise yateba ng'a omonene ere tagokora gento kieke takorosa. Igo buna omwana oria ararete omonene oria omotongete nabo amanyete ng'a nkoro ararenge chingaki chiria. Abanto babeire bagoeta chisabari bakoenda ruguru na maate rero amatanga nare esabari okoigwa omonto agatanga ngai nkorusia transport kanche nchire ase aria atambe buna ara gose ning'ike. Igo abanto abana ba Nyasaye igo barosete ase obogima obo twekire. Lakini Biblia yateba ng'a inche ninche chinguru ninche ndabaye chinguru nyore ntu twarosire orio okorwa chinguru ere tararosa. Igo Biblia egotwarigani ng'a tomosemeria ere orio otaikorosa ore Nyasaye ototongete otorendire ntu tore na obomoyo. Igo abana ba Nyasaye ekero orosete ense gerosete nechisegi abanto barosete nenchara abanto barosete na amariomana abanto barosete na amakweri. Iga ase emebere nagiakora abanto barosete na amarwaire abanto bono ende chinyagetari abanto ende chinyomba igo barwarete. Ense yarenge ogwancha kwa Nyasaye erose enchera ekamina eye. Igo Nyasaye akare gotwarigani ng'a tomorigie ere na komenyera chire chiaye ere otari korosa. Omorikio oyo ere achiete korigereria obogima bwaye akarora ng'a omobere nabo orarose ebirengereri nabo okonyora omaete omonto orosete ogotara nyoene ebara egari ekobugeria ekeng'oro orunchera ase eng'encho orosete obongo orosete omobere kweba ng'a tari barore kwanyora abanto abange ng'a agatwa ometu ase eng'encho ya gento ki omonto ogagotara na estress arosete obongo omonene gagotwarigania ekiagera ere taikorosa. Igate Biblia yatebe ng'ere na egetare egetare nigo geteneine getare nkeri kwaroka getare nkeri koiru na mwaga buna embura yature nyinge iga iga ase obwe ng'a abana ba Nyasaye tetosome nande Zaburi 56 kemungo gia kianda. Zaburi 56 kemungo gia kianda. Asante kwa kutupatia hiyo nuru kwamba niweze kutusaidia wale ambao tuko hai. Kwa kweli mimi nimeona kwamba jana mlipotuweka tushikilie majukumu haya ni kwamba mlikuwa mnatuweka katika majaribu, kwa sababu nimekuja kuondokea kujua kwamba wale watu ambao ni watundu ambao hawataki kutii amri ni wale watu ambao tulikuwa na wao nyumbani hapa. Watu wengine wamekuja wakati hata tulipokuwa tukisukumana kutoka pale. Asante kwa ninyi ambao mmeketi hapa sasa hivi. Imotebya yaro moyon korogenda matukaraji na maiga bamitarandi kore wanja bamitaye uirane ninda korora nainde uirane twachire gotema gose no irane korende bamintu twasinyi henda buya musukontumerane orare buya musukontumerane uyora chiro chire eni totora mubwatie igore kwariganie
banyoreta cyane bari bagutete n'abasanje mukarire ko mariote bagachaka gosumba ya mama bakomoro gibagotoramba bakasikwisi harwarete puresha Ego tumaji yokukwatiri abeko baye ebe unde ebo mwali mwele okwana ikinda getenkwana yatueligani asoro genduru ense yatiokire ogotinde kana koria tware gotebigwa sebukume togosoma ng'ebitondo mbitende kana kuko bona eko era gasi ya muntu kali gokoreka na kurengo te abantu ambindu amwesaka mwinaringa karo muntu akure inuchinde chino moyo chino mota na chino tawe sumbwa na muntu lio kure onye tori imemona se familia genda mugondore muntu yokoboli lisiye ng'ombe yao elinde ndagire chitu kabande bakore kuna bono basire mwamaina abantu kyanda ntenga kire gasi yale gotena senge nyonga mwamaina ngimete ntagende gasi na ngona kiko stoji komenya mambi hatutakuwa na mahali pa kuishi enjare kobe nyingo boibo bonge tuitane so igendo da kobeka aseda ikaya bwangu neki tueliganie chinga kichiri abantu se biblia cyo mwana chichi tuligiringana ya saye mono ya sawo to kuwa na turamorora goko masoma goko somigoro yaye oyore next nere ore ekieni kosebi jaya nyasaye mwama sikani tegera na nere ira nero sobo ororo lingana kiri akoriki liabeiri goko oya masikani yonya sawo lio motongete nayo gotongete na bako endera ko baomorembe momenya so bikogweze mose ni kusana kimokorensa mangana ya mambia njengoro koyugi noyo matunda koyugi nka nyabiga na mwinai asante ikimore ni mwana rakibera tena arumwe bibiyana nera bali kankero ko rishi kanise mwana yare charity bali tachaso kwa kero ko na tena wala iro lore ndio wasa kali mwana kama como so mwana sa para ya sai gasi kinga kiona ndio wale ayo abami to asa kende yo sikia beire ke go chimare tutigera moto ano re mo ikonya sa ko bara no linga ko ndo go siro mo nani ko go sabali ka to kwa vera le kinga kini cho kwa